Anak sini sih panggil si Mbah. Oh. Tahu rumahnya di mana? Persis tahu rumahnya sih enggak. Setahu saya rumahnya di Jalan Markisa. Jalan Markisa. Iya. Itu kalau Jalan Markisa dari sini lewat mana ya? Pokoknya lurus, belok kiri. Nah, dari situ dekat. Oke. Makasih ya. Oke, sama-sama. Makasih ya. Ya, mari. Sama-sama. Apa tuh balik lagi? Saya teh nggak jadi jual sepatunya, Bu. Kenapa? Tadi pan udah saya bayar 70.000. Iya, Bu. Kayaknya mah nggak jadi, maaf, Bu. Saya balikin lagi aja ya. Nggak bisa begitu. Udah dibeli. Sekarang kamu beli ke saya 100.000. Hah? 100.000? Mahal pisan, Bu. Ya udah tuh kalau nggak mau mah. Mau nggak? Lo masih nelfonin Mita? Iya. Nggak aktif? Sekarang aktif, tapi masih nggak diangkat. Tidur kali itu anak. Tidur apa pingsan? Udah teleponin berkali-kali nggak diangkat. Ih, sebel. Wangi banget sih lu, Fah. Dari kamar mandi apa dari toko parfum? Ih, enggak kok. Apaan sih, orang biasa aja. Pipi lu merah, lipstik lu juga. Masa sih? Enggak ah. Enggak kok, orang dari toilet doang habis pipis. Lo dandan ya, Fah? Enggak kok. Bohong banget lu. Mau kemana? Mau nyari orang atau mau kondangan? Enggak, gue nggak dandan kok, biasa aja. Telepon siapa? Mita. Loh, belum diangkat-angkat juga? Belum, ih. Oh. Mita. Sarangeo, Pa. Sarangeo, sarangeo. Kamar lo nih kayak sarang burung. Kak Yola, ngapain di sini ngagetin aja? Dipanggilin dari tadi nggak nyaut-nyaut, tidur lo. Enggak. Terus ngapain? Nih nonton Korea, lucu, bagus banget. Siapa yang main? Wah. Hai, Savana. Maaf ya lama. Hai Ben, iya nggak apa-apa kok. Kamu nunggu orang? Ah, enggak kok. Oh, jadi cuma kita berdua aja? Iya, nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Ya. Ya. Ben, makasih ya bantuannya. Iya, sama-sama. Aku juga senang kok bisa ngebantu. Iya, tapi aku jadi nggak enak. Nggak enak kenapa? Iya, kamu jadi nggak ngambil orderan dong gara-gara aku. Oh, itu sih tenang aja, Pak. Masalah rezeki kan udah ada yang ngatur. Iya ya? Iya. Ben, udah makan? Hah? Apa? Enggak. Tadi aku nanya, kamu tahu jalannya kan? Oh, tahu. Kan ada GPS. Oh, iya. Mas, beneran jual sepatu? Halo, dijual nggak? Iya, dijual kok. Mana? Gue mau lihat. Ah, tapi ini punya temen gue. Tapi kalau misalkan lu mau, datang aja ke Gober Point depan Mall Rembulan. Nanti lu cari di situ driver yang namanya Kang Amin. Nah itu. Oh, oke. Mas, atas nama Willy, Mas. Mas, Mika. Bukan, Mbak. Iya, saya atas nama Willy. Siap, siap. Ini helmnya, Mas. Oh, siap. Mas, ya. Gua duluan ya. Halo? Mas. Mas yang kemarin di kantor Gober ya? Oh, iya, baru Iya. ketemu ya. Kebetulan Mas, saya mau nanya. Kenal sama Pak Budi nggak? Pak Budi, oh si Mbah. Mbah, Iya, si Mbah. Anak sini sih panggil si Mbah. Oh. Tahu rumahnya di mana? Persis tahu rumahnya sih enggak. Setahu saya rumahnya di Jalan Markisa. Jalan Markisa. Iya. Itu kalau Jalan Markisa dari sini lewat mana ya? Pokoknya lurus, belok kiri. Nah, dari situ dekat. Oke. Makasih ya. Oke, sama-sama. makasih ya. Ya, Mari. sama-sama. Mbak. Mas, Mika. Iya. Oh, saya kirain cewek, Mas. Namanya Mika. Bukan pertama kali salah kok, Mbak. Gimana saya aja yang bawa? Aduh, maaf Mas, saya nggak nerima penumpang cowok soalnya. Ya udah, Mbak jadi penumpang, saya nyetir. Aduh, sorry Mas, di cancel aja ya. Aduh, buru-buru nih, Mbak. Lama lagi kalau nunggu orderan baru. Sorry Mas, saya beneran nggak bisa emang. Ya udah kalau Mas nggak mau cancel, saya aja yang cancel. Jangan-jangan, Mbak. Biar saya aja yang cancel. Ntar parfum Mbak jelek lagi. Makasih. Kapan-kapan bisa kali kita jalan. Fah, ini belok kiri ya? Iya. Ben, aku angkat telepon dulu ya. Oh iya, ya udah angkat aja. Sambil jalan aja nggak apa-apa kok. Ya. Halo? Udah ketemu belum? Belum. Ini masih nyari kok. Lagi di jalan juga. Indah udah selesai bikin materi buat postingannya. Tinggal di-share aja. Oh gitu. Oh tahan dulu ya. Nanti kalau misalnya gue udah bilang iya, baru lo post. Ya udah, kabarin secepatnya ya. Jangan lupa foto sama videonya. Oke. Ya udah duluan ya. Dadah. Goceng ke gue. Ih, sabar. Nah, itu pas ya, tinggal lo sama Nadine tuh kembaliannya. Iya. Safa belum ketemu juga sama bapaknya. Masih di jalan. Oh. Mita masih belum ngangkat teleponnya. Belum, udah gue miss call berkali-kali masih nggak diangkat. Ih, Samperin aja sih ke kosannya. Paling juga di kosan tuh anak. temenin yuk. Ayo aja gue mah. Ih, ikut dong gue. Ih, nanti Safana gimana kalau kesini? Ya elah, tinggal gue chat aja nanti. Ya udah. Yaudah yuk. Dengan Mbak Melati? Iya benar. Baru kali ini aku dapat gober cewek. Oh ya? Tenang, santai Mbak, aman. Udah teruji. Percaya aku sama gober mah. Udah Mbak? Ini benar. Iya. Di map sih bener ini Jalan Markisa. Bener Jalan Markisa? Iya. Terus tadi nggak ada pelangnya sih. Coba Tanya tanya. aja deh. Mas. Mas, Ya. maaf mau nanya, ini beneran Jalan Markisa nggak? Markisa mah yang ono. Ini Markicin. Loh, Markisa bukannya nama buah ya, Mas? Bukan, Neng. Markisa itu singkatan. Markisa, mari kita sayang. Markicin, mari kita cinta. Juara desa lingkungan paling bersih tahun kemarin ini, Neng. Oh, gitu. Maaf ya, Mas. Ah, Kita iya. nggak tahu soalnya. Kalau yang namanya Budi kenal? Budi, nggak kenal. Neng coba tanya aja tuh, sono tuh. Makasih ya. Iya, sama-sama. Mari. Iya. Kamu udah lama ngegober? Apa? Udah lama jadi gober? Oh, baru 2 minggu, Bu. Kenapa sih kamu jadi gober? Hah? Kenapa jadi gober? Oh, nggak apa-apa. Emang susah aja cari kerjaan lain. Umur kamu berapa sih? Hah? Gak apa-apa, nanya aja nanti aja. Oke.